Muhtemelen arkadaşlar da bağlanınca yayınımıza başlayalım. İyi akşamlar. Bugünkü konumuza bakacak olursak öksürükle ilgili öksürüğün nelerden kaynaklı olduğu, hangi durumlarda ortaya çıkabildiği ve bununla ilgili neler yapabileceğimizle ilgili bir yayın olacak. Öksürük özellikle bu mevsimde sıkça karşılaştığımız şikayetlerden bir tanesi. Öksürüğün çeşitli sebepleri olabiliyor. Öncelikle öksürük nedir? Öksürük solunum yollarımızdaki bizi irite edecek veya solunum yollarını uyaracak yabancı cisimlerin atılması için vücudun verdiği, çoğunlukla istem dışı verdiği bir refleks. Herhangi bir tozla karşılaştığımızda da öksürük aktif olabiliyor ya da çeşitli sekresyonların birikmesiyle beraber bu sekresyonları atabilmek için de, salgıları atabilmek için de insanlar öksürebiliyor. Onun dışında hemen hemen bütün canlılar bu tarz reflekslere sahip. İnsanlar bazen bunu bilinçli olarak da yapabiliyorlar. Bir saniye. Evet. İnsanlar bunu bir sekresyonu, salgıyı fark ettiklerinde ya da herhangi bir duman maruziyeti ya da dış etken maruziyeti sonucunda da öksürük tetiklenebiliyor. Şimdi öksürüğün çocuklarda özellikle en önemli sebeplerinden bir tanesi gün içerisinde şimdi bazen hastalar, aileler geliyor. İşte o çocuğum öksürüyor şeklinde günde bir iki defa gün içerisinde farklı saatlerde birkaç defa öksürmek aslında doğal bir davranış. Bu anormal bir hareket değil. Bazen nadiren çocuklar işte etrafta öksüren biri varsa taklit edebiliyorlar. Bu tarz hareketleri taklit edebiliyorlar. Bunun gerçek bir öksürük olmadığını da zaten anlıyorsunuz. Diş çıkarma döneminde özellikle damaklarla çok fazla oynanması, elinin sürekli ağızda olması, çeşitli şeylerin ağza götürülmesi yine öksürüğü tetikleyecek şeylerden bir tanesi. Bunlar bir hastalığa bağlı ortaya çıkan öksürük değil de daha çok lokal olarak o bölgenin uyarılmasına bağlı olarak ortaya çıkan öksürük durumları. Bunları tabii ki aileler ayırt edebiliyorlar. Şimdi en önemli hastalığa bağlı öksürük sebepleri nelerdir diye konuşacak olursak, örneğin üst solunum yolu enfeksiyonları ki bu mevsimlerde özellikle karşılaştığımız hadiselerden bir tanesi, hastalıklardan bir tanesi, çocuklarda sıklıkla öksürüğü tetikleyebilecek şeylerden biri. Bu hangi mekanizmayla tetikleniyor? Özellikle biraz önce de söylediğim salgıların artışıyla beraber bu salgılar vücuttan atılabilmesi için, solunum yolunun temizlenebilmesi için öksürük mekanizmaları devreye giriyor. Tabii ki bunun fizyolojik bir takım mekanizmaları söz konusu. Dolayısıyla üst solunum yolu enfeksiyonları sırasında öksürükle karşılaşabilirsiniz. Bir saniye. Aptamil'den arkadaşlar host yapmam gerekiyor. Sanırım gerçekleşti. Sesim hala geliyordur muhtemelen. Bu arada farklı konularla ilgili de sorular sorabilirsiniz. Aklınıza takılan illa öksürükle ilgili olması gerekmiyor. Zoom yayınlarında genellikle belli bir başlık çerçevesinde bir girizgah oluyor. Sonrasında da soru cevap şeklinde ilerliyoruz. Sorularınızı da birazdan yanıtlamaya başlayacağım. Dediğim gibi üst solunum yolu enfeksiyonları sırasında vücut doğal olarak bir tepki veriyor ve bu öksürük olarak ortaya çıkabiliyor. Burun akıntısı
varlığında genellikle geniz akıntısı da olduğu için yine öksürüğün öksürüğü tetikleyebilecek bir takım reseptörler boğazımızda, genzimizde olan reseptörlerin aktivasyonuyla beraber, bunların uyarılmasıyla beraber yine çocuklar, insanlar öksürebilmekteler. Bir diğer öksürük sebebi alt solunum yolu enfeksiyonu. Özellikle alt solunum yolu enfeksiyonlarında biraz daha fazla yoğun bir öksürükle karşılaşabiliyoruz. Bazen boğulur tarzda öksürükle karşılaşabiliyoruz. Küçük çocuklarda, süt çocuklarında özellikle alt solunum yolu demek için öksürüğün varlığı ya da yokluğu bir bizim için yol gösterici faktör değil. Özellikle küçük çocuklarda, süt çocuklarında hızlı nefes alıp verme, bizim bronşiyolit ya da alt solunum yolu enfeksiyonu olarak nitelendirdiğimiz hastalıkların temel belirleyici faktörü aslında hızlı nefes alıp vermek çocuklarda mutlaka bir doktor kontrolü gerektirebilecek hadise. Ama beraberinde tabii ki bazen çok fazla boğulur tarzda öksürük söz konusu olabiliyor. Çocuklarda öksürüğün en önemli sebeplerinden bir tanesi de boğmaca. 50 gün öksürüğü olarak nitelendiriliyor. Gerçek boğmacayı çok fazla görmüyoruz. Çünkü 2. ayda boğmaca aşısı yapıldıktan sonra boğmaca benzeri böyle peş peşe 10-15 kere sonunda morarmayla sonuçlanabilecek, kızarmayla, morarmayla ya da iç çekmeyle sonuçlanabilecek bazı öksürük durumları söz konusu olabiliyor. Bunlar da dikkat edilmesi gereken hadiseler. Gerçek boğmaca gerçekten çok ağır seyredebiliyor. 50 gün öksürüğü olarak nitelendirilen öksürük. Onun dışında astım veya tekrarlayan bronşiolit atakları genellikle karşımıza öksürükle geliyorlar. Bu konudan daha uzun bahsedelim. Sorulara bakalım bu arada. Hocam 2 aylık kızım var. Ben şu an idrar enfeksiyonu yaşıyorum. Bebeğe geçer mi? Kesik kesik öksürük var ama vücudu soğuk terliyor. Anladığım kadarıyla annede idrar yolu enfeksiyonu var. Kızınızda idrar yolu enfeksiyonunun geçme gibi bir ihtimali yok. İdrar yolu enfeksiyonu insandan insana bulaşabilecek bir hastalık değil. Tabii ki erişkinde bunu gördüğümüz çeşitli durumlar var ama çocuklar için konuşmak gerekirse böyle bir durum söz konusu olmaz. Ama üst solunum yolu enfeksiyonları genellikle insandan insana ya da alt solunum yolu enfeksiyonları genellikle insandan insana söz konusu oluyor. Genellikle insandan bulaşıyor damlacık yoluyla ama idrar yolu enfeksiyonunun çocuğumuza bulaşma durumu söz konusu olmaz. Kesik kesik öksürükler gün içerisinde biraz önce de bahsettim. Eğer çok sık tekrarlamıyorsa, ateşi yoksa, genel durumu iyiyse, hızlı nefes almıyorsa ve kaburgalarında özellikle içeri doğru çekilmeler görmüyorsanız eğer bu durumda biraz takip edilebilir. Hocam iyi akşamlar. 29 günlük bebeğim emerken öksürüyor ve boğulur gibi oluyor. Bu durum normal mi? Ne zaman geçer? Şimdi bizim de 6 aylık bebeğimiz var evde. Bu bebeğimizde de emdiği sırada bazen hırsla çocuklar emebiliyorlar. Açlığın uzun sürdüğü dönemlerde ya da yeni uyandıklarında bir anda çok fazla emme ihtiyaçları olabiliyor. Hırslanabiliyorlar. Bu sırada özellikle bazen aspire etme durumları söz konusu oluyor ama çok yoğun miktarda sütü aspire etmedikleri için bu akciğerlerde bir tahribata yol açmıyor ama bununla sık sık karşılaşacaksınız. Hani küçük bebeklerde daha ağırlıklı olmak üzere ama büyük çocuklarda, süt çocuklarında bununla karşılaşılabiliyor. Emerken öksürme durumları. Bu gibi durumlarda çok fazla telaşlanmadan çocuğu memeden zaten ayrılmış olacak. O sırada hafif yüzü aşağı doğru bakacak şekilde çevirip sırtına hafif vurursanız ya da o pozisyona getirirseniz zaten sorunsuz bir şekilde bu aspirasyon, ufak tefek aspirasyonlar, anne sütünü aspire etme durumları ortadan kalkacaktır. Ama bunun tamamen ortadan kalkması, bunun sayısı gitgide azalır, yutma fonksiyonları geliştikçe ama tamamen ortadan kalkması yani genellikle süt çocuklarında görebiliyoruz bu hadiseyi. Dolayısıyla tamamen ortadan kalkması söz konusu olmuyor.
3 ay 20 gününüz destekli oturtmaya başlayabilir miyiz? Destekli oturtmak için ortalama 5. ayı beklemeniz gerekiyor. Daha erken destekli oturtmak için. Hangi tarz öksürükleri ciddiye almalıyım? Bebeğim 4 aylık, alerji habercisi midir diye korkuyorum bazen ama alerjisi yok. Şimdi alerji çok egzajere edilebilen, çok abartılan bir tanı aslında özellikle günümüzde. Ufak tefek döküntüler, ufak tefek öksürükleri veya burun akıntıları, bunları hemen alerjiye bağlamak çok mümkün değil. Etraftan bir takım şeyler, örneğin toz alerjisi olmasa bile toza bağlı olarak gözünde bir kızarıklık, burun akıntısı o anda ya da bir öksürük görmeniz illa bir şeylere karşı alerji olduğu anlamına gelmiyor. Hangi tarzda öksürüklere dikkat etmeniz gerektiğiyle ilgili ise biraz önce de söyledim. Öksürüğü tek başına hani çok boğulur tarzda, boğmaca şeklinde bir peş peşe öksürük olmadığı müddetçe öksürükle beraber eğer dediğim gibi süt çocuklarında özellikle hızlı nefes alıp verme, normale göre fazla dakika nefes sayısı, soluk sayısı normalin üzerinde olduğu durumlarda bu gibi durumlar genellikle bronşiolit habercisidir. Yani alt solunum yolu enfeksiyonu habercisidir veya zatüre habercisidir. Genellikle küçük çocuklarda zatüre ya da bronşiyolitleri bu şekilde anlıyoruz. Bu şekilde tanısını koyuyoruz. Bir bronşiyolit vakasında tanı koyabilmek için muayene tek başına yeterlidir. Herhangi bir akciğer filminin çekilmesi ya da kan tahlilinin yapılması gerekmez. Bronşiyolit, zatüre, bunlar klinik olarak tanısı konulabilecek, çocuklarda özellikle erişkinden farklı olarak çocuklarda klinik olarak tanısı konulabilecek şeylerden bir tanesi. Astım ve alerji ile ilgili biraz daha bahsedeceğim. Birazdan soruları yanıtladıktan sonra. Ya da şimdi de başlayabiliriz soru gelmişken. Alerjiye bağlı öksürükler genellikle sık tekrarlayan, wheezing dediğimiz hırıltı, hışıltı sesiyle beraber ortaya çıkan ve işte herhangi bir zamanda 3'ten fazla, bu tabii ki tanı kriterleri farklı yerlerde farklı şekilde yazabiliyor ya da 6 ay içerisinde 2'den fazla şekilde tekrarlayan bu tarz ataklar genellikle tekrarlayan bronşiolit atakları ya da tekrarlayan wheezing atakları şeklinde nitelendiriliyor, tanımlanıyor. Bunlar alerji belirtisi olabiliyor tabii ki. Birden fazla kere bronşiolit, alt solunum yolu enfeksiyonu geçiren bir çocukta alerjiden şüphelenebiliriz. Alerji olduğunu düşünebiliriz. Bu gibi durumlarda ilgili bölümlere sevk edilebilir. Ama çok sık alt solunum yolu enfeksiyonu geçiren bir çocukta mutlaka akılda tutulması gereken hadiselerden bir tanesi de alerjiyle beraber doğuştan gelen bağışıklık sistemi problemleri, bağışıklık sisteminin yeterince çalışmaması. Çünkü her türlü bağışıklık sisteminin az çalıştığı hastalıkta mutlaka beraberinde tabii başka durumlar da söz konusu oluyor. Ağır geçiriyorlar, hastaneye yatış gerektirebiliyor. Ama genellikle bir akciğer enfeksiyonunda eşlik edebiliyor ya da işte vücutta apseler de ortaya çıkabiliyor. Bu gibi durumlarda mutlaka bağışıklık sisteminin de kontrol edilmesi lazım. İşte tam kan sayımında en basitiyle tam kan sayımındaki hücrelerin yeterli miktarda olup olmaması, işte bir takım koruyucu faktörlerin, immunoglobulin dediğimiz koruyucu faktörlerin yeterli düzeyde olup olmadığına bakılması ilk basamakta gerekiyor. Tabii ki sonrasında eğer hala ciddi bir şüphe varsa bunun ileri tanı ve tetkik yöntemleri ilgili dalda alerji immünoloji bölümünde kontrol ediliyor. Zaten bağışıklık sistemine ile ilgili olan branş immünoloji bölümü ve son yıllarda alerji ve immünoloji bölümleri bir araya getirildi. Yani alerji immünoloji uzmanı olarak geçiyor zaten bu yan dal bölümü. Dolayısıyla bu gibi durumlarda hani ufak tefek gün içerisinde öksürükler tabii ki çocuklarda olabiliyor ama sık tekrarlayan wheezing atakları, tekrarlayan bronşiyolitler hem bir alerjinin habercisi olabilir hem de bağışıklık sisteminin yeterince çalışmadığının da habercisi olabiliyor maalesef. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bu tarz çocuklarda tekrarlayan bronşiyolit ya da wheezing atakları geçiren çocukların büyük bölümünde, 3'te 2'sinde yaklaşık bu ataklar yaş ilerledikçe işte birinci ya da ikinci sınıfta ortadan kalkıyor. Ama bir bölümünde
bu hastalık ilerleyerek ya da devam ederek astım tanısı alabiliyorlar. Astım olduğu söylenebiliyor. Küçük bir çocukta, süt çocuğunda astım demek mümkün değil. Astım tanısı koyabilmek için çeşitli parametreler gerekiyor. Bunların da ancak belli bir yaşın üzerinde konulabilecek durumlar, ama tabii ki süt çocuklarının geçirmiş olduğu hırıltı şikayeti ya da işte bir takım hava ihtiyacı şikayetleri erişkin ya da büyük çocuklarda gördüğümüz alerjik astımın benzeri bir tablola karşımıza çıkıyorlar. Ama tabii ki büyük çocuklarda daha da farklı durumlar söz konusu olabiliyor. Çok küçük süt çocuklarına benzer bir tablo değil. Tabii ki ailede astımın varlığı ileride tekrarlayan bronşiolit olan çocukların astıma ilerlemesi açısından risk yaratıyor. Atopik egzama dediğimiz ciltte atopik dermatitin varlığı, küçük yaşta süt çocukluğu döneminde atopik dermatit varlığı yine astım açısından riskli durumlar arasında sayılıyor. Hocam 2 yaşında sürekli uyanıyor mu? Hoca normal mi? 2 yaşındaki çocuğun sürekli gece boyu çok sık aralıklarla uyanmasını çok fazla beklemiyoruz, ama çocukların belli dönemlerinde huzursuzluğunun olmasını bekliyoruz. İşte hızlı büyüme dönemleri, diş çıkarma dönemleri ya da işte rüya görmeye başlamadıkları zamanlar, ama 2 yaşındaki bir çocuğun normalde gece boyu çok sık uyanmasını beklemiyoruz açıkçası. Eğer bu durum devam ederse bir çocuk uzmanı tarafından görülsün. İyi yayınlar hocam, iyi kandiller demiş izleyicimiz. Teşekkür ederim. Ben de sizin kandilinizi kutluyorum. Merhaba hocam, bebeğim 6 aylık. 2 gündür sürekli ıkınıyor. Neden olabilir? Şimdi ıkınmaya eğer bir kabızlık eşlik ediyorsa ıkınma kabızlığa bağlı olabilir. Şimdi çocukların çok hızlı büyüme dönemleri olan ilk 6 ay ve sonrasındaki 6 ay çok hızlı büyüme dönemleri, bunlar aynı zamanda çeşitli farklı hareketlerin de ortaya çıktığı zamanlar. Çünkü her türlü hareketi aslında yutma dahil çocukların öğrendiği zamanlar. Bazen ıkınma olarak nitelendirdiğiniz şeyler bazen çocukların sinirlenme hareketleri de olabiliyor. Bazen ya da kaka yapmakta zorlanan çocukların da ıkınlığını görebiliyoruz ya da gaz sancısı çeken çocukların. Dolayısıyla beraberinde bir sıkıntı yoksa eğer takip edilebilir. Tek başına bir şey ifade etmez. Merhaba, 2,5 aylık bebeğim soğuk algınlığı geçirdi, antibiyotik verildi. 5 gün kullandık, iyileştik. Şu an sürekli burun temizliği yapıyoruz ama sanki bir hırıltı var. Acaba tekrar doktora götürmeli miyiz ya da ne yapabiliriz evde? Teşekkürler. Şimdi çocuklarda, süt çocuklarında ilk 6 ayda evde dahi olsalar, herhangi bir yerde temas etmeseler bile gün içerisinde burun delikleri de tıkalı olduğu için, üst solunum yolları dar olduğu için ve ufak tefek tıkanıklıklarda çocuklarda hırıltı sesi duyabilirsiniz. Bu illa bir hastalık belirtisi değil. Sizin evde takip edeceğiniz şeyler, tekrar söylüyorum, hızlı nefes alıp vermesi, morarmasının ya da çekilmelerinin olup olmaması bir. İkincisi 2,5 aylık bir çocukta hani yapılan yanlış diye demiyorum ama antibiyotik kullanırken biraz daha dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü bu yaş çocuklarda ve her yaş çocuklarda aslında viral enfeksiyonlar ağırlıklı seyrediyor. Dolayısıyla bu viral enfeksiyonlarda antibiyotik kullanılması hem bir işe yaramıyor hem de aksine çocuklarda bağışıklık sisteminin toparlanamamasına da yol açıyor. Çünkü özellikle antibiyotikler sindirim sisteminde bizim için yararlı olan bazı bakterileri de ortadan kaldırıyorlar. Bağışıklık sisteminin en önemli organlarından bir tanesi sindirim sistemidir. Yani ağızdan başlayıp anüse kadar devam eden, bağırsakları da içine alan sindirim sistemi aslında bizim bağışıklık sistemimizin en önemli şeylerinden bir tanesidir. Çünkü her gün bir takım şeyleri yiyerek, dışarıyla temas ederek vücudumuz onu orada parçalayıp bağışıklık sadece sindirimle görevli değil, bağışıklık sistemi ile ilgili bir takım hücreler de sonuçta dışarıdan sadece yiyecek maddelerini almıyoruz. Çeşitli bakterileri, virüsleri vesaireleri de alıyoruz ve sadece bu da değil, bağışıklık yani kan dolaşımımızla alakalı pek çok hormon, hücre, işte immunoglobulin dediğimiz yapılar, bunlar sindirim sisteminde bol da bulunmakta. Dolayısıyla antibiyotik kullanımı özellikle bu dengeyi bozarak oradaki mikrobiyatayı, oradaki
bakteri dünyasını bozarak bağışıklık sistemimize olumsuz katkılar yapıyor. Dolayısıyla antibiyotik kullanmadan önce mutlaka dikkat edilmesi, gerçek endikasyon varlığında kullanılmasında fayda var. Bu soru üzerinden bir şey daha söyleyeyim. Şimdi üst solunum yolu ya da alt solunum yolu enfeksiyonu geçirdikten sonra, yani bu enfeksiyon bittikten sonra da bir süre daha öksürükle karşılaşabilirsiniz. Öksürük devam edebilir. Çünkü orada bir iltihabi durum söz konusu oldu. Bu iltihap illaki bir bakteriye bağlı olmak zorunda değil. Viral enfeksiyonlar sonucunda da orada bir iltihap, yani bir illa orada bir bakteri varlığı demek değildir. İnflamasyon dediğimiz, iltihap dediğimiz hadise aslında vücudun orada savunma mekanizmalarının devreye girerek işte hücrelerin, işte salgıların oraya hücum etmesiyle beraber orada bir yangı oluşuyor. Burada bu ortaya çıkan salgıları vesaireleri atabilmek için hastalık geçtikten sonra da o salgılar bir süre daha orada durur ve bazen işte hırıltı duyabilirsiniz, bazen öksürükte devam edebiliyor. Üst solunum yolu enfeksiyonundan sonra bile bazen bir hafta, 10 gün, bazen 15 gün öksürük ara ara tekrarlayabiliyor. Artış olmadığı müddetçe, ateş ortaya çıkmadığı müddetçe sıkıntı olmaz. 2 aylık bebeğim var, mamada veriyoruz. Kaç cc vermemiz gerekiyor? Şimdi burada mamanın miktarını belirleyecek olan husus sizin anne sütü miktarınız. Kilo başına minimum 100 cc civarında bir anne sütü varsa günlük bu durumda mama vermeniz gerekmiyor. Ama bunun altında kalan durumlarda açığı tabii ki mamayla kapatabilirsiniz. Hocam yeni doğan bebeklerde öksürük sürekli olursa ne yapmalıyız? Yeni doğan bebeklerde öksürüğün sürekli olmasını beklemiyoruz öncelikle. Eğer yeni doğan bir çocukta öksürük çok fazla oluyorsa mutlaka ve mutlaka çocuk doktorunun görmesi gerekiyor. Çünkü yeni doğanların ufak tefek enfeksiyonları bile çok hızlı ilerleyebiliyor, ağır seyredebiliyor. Dolayısıyla yeni doğan öksürüklerini hafife almamak ve ilgili branşa, daha doğrusu çocuk doktoruna götürmek gerekir. Hocam 15 gün geçiyor, tekrar hırıltı başlıyor. 9 aylık erkek çocuk, Ventolin veriyoruz. Her ay neredeyse çocuk immünolojiden mi destek almalıyız? Çocuk immünoloji ve alerji bölümünden destek almanızda fayda var. Bir diğer husus yine bu bağlamda ülkemizde sıklıkla görebildiğimiz, şüphelenildiğinde tanı koyabildiğimiz durumlardan bir tanesi tüberküloz, yani verem. Ülkemizde hala çok yaygın olmasa da halen toplumumuzda verem küçük çocuklarda özellikle öksürük sebeplerinden bir tanesi. Dolayısıyla zaten tekrarlayan bronşiolit vakalarında mutlaka dışlanması gereken hususlardan bir tanesi de verem, yani tüberküloz. Bununla ilgili cilt testinin başta yapılması gerekiyor. Sonrasında da çocuklara özel bir takım tetkikler zaten mevcut. Bir diğer çok sık tekrarlayan alt solunum yolu enfeksiyonu sebeplerinden bir tanesi, özellikle süt çocuklarında eğer hastaneye yatacak kadar ağır geçirilen enfeksiyonlar da varsa ve beraberinde başka bir takım semptomlar da varsa, yine kistik fibrozis ülkemizde sıklıkla karşılaştığımız durumlardan bir tanesi. Topuk kanında kistik fibrozis taranmakta ama tabii ki bunun yalancı negatiflik oranı da göz önüne alınarak mutlaka kistik fibrozis açısından da değerlendirilmesi gerekiyor. Bir tane daha husus var. Onu da yayının sonlarına doğru anlatacağım. Çok sık tekrarlayan öksürük durumlarında yabancı cisimlerde mutlaka akılda tutulması gerekiyor. Bununla ilgili birazdan bahsedeceğim. Serum fizyolojik ile burun temizliği yapıyorum. Ağzına kaçtı, bir sıkıntı olur mu? 3 aylık bebeğim. Zaten genzine ya da ağzına kaçı, yani serumu sıkarken ağzına kaçırdıysanız bir sıkıntı olmaz. Zaten tuzlu su o. Merhaba hocam, ek gıdaya başlayacağız. Boğazında kalmasından korkuyorum. Kalırsa ne yapabilirim? Normalde kas fonksiyonları düzgün olan, yeterli olan bir çocuğun ek gıdaya başlangıçla beraber çok fazla ağız yoluyla almış olduğu gıda maddelerini
akciğerine kaçırmasını çok fazla beklemiyoruz. Ama normal şartlarda püre kıvamında çok yoğun olarak vermediğiniz durumlarda hani çok da beklediğimiz bir hadise değil. Bir. İkincisi tabii ki erişkinler ve çocuklar bir takım şeyleri yemek yerken aspire edebilirler. Yani solunum yollarına kaçırabilirler. En basitinde bu gibi durumlarda çocuk ya da erişkin bunu öksürerek atar. Ama bazı durumlarda gerçekten o trakea dediğimiz ya da soluk borusunu tıkayacak ve öksürüğü tetikleyemeyecek şekilde tıkanıklık söz konusu olduğunda Heimlich manevrası dediğimiz hem erişkinde hem çocuklarda kullanabileceğimiz bir manevra söz konusu. Mutlaka her ailenin ya da herkesin aslında Heimlich manevrasını bilmesi gerekiyor. Çünkü sağlık personeli oraya gelene kadar aslında o kişiye siz kendiniz de müdahale edebilirsiniz. Heimlich manevrası kolay ama hayat kurtaracak kadar önemli bir manevra. Bununla ilgili YouTube'da ya da çeşitli mecralarda mutlaka videolar vardır. Bunu hem çocuklar için özel aspire ettiklerinde ne gibi hareketleri yapabileceğinizi görmeniz gerekiyor. Hem de erişkinde hareketin nasıl yapıldığını mutlaka görmeniz gerekir. Hatta etrafınızda bir sağlık personeli varsa doktor, paramedik, hemşire, acil tıp teknisyeni bunlardan da mutlaka Heimlich manevrasını özellikle çocuklar için Heimlich manevrası ve erişkinler için de Heimlich manevrasının nasıl yapıldığını görmenizde fayda var. 2 aylık bebeğin burun temizliği yapıyorum ama uykuda hırıltı yok ama uyanıkken hırıltı var gibi. Bu hırıltıyı gün içerisinde duyabilirsiniz. Küçük çocuklar kendileri burun temizliğini yapamadıkları için sık sık burunları tıkanır ve dolayısıyla sizin de sık aralıklarla burun temizliği yapmanız gerekiyor. Hocam 3 ay atağında meme reddi olur mu, ne kadar sürer? Yani bunu atak değil de belli dönemlerde çocuklardaki huzursuzluk olarak nitelendirebiliriz. Bu 3. ayda da olabiliyor, 4. ayda da olabiliyor. Meme reddi derken gün içerisinde alması gereken minimum miktarda mama anne sütünü alır zaten çocuklar. Anormal bir durum söz konusu olmadığı müddetçe. Bunu da idrar miktarını takip ederek özellikle günlük yeterli olup olmadığını tespit edebilirsiniz. Günde en az 6 kere idrar yapmasını bekliyor çocuklar. Yeni doğan besledikten sonra sırt yatırmam lazım yoksa yan mı yatması gerekli? Farklı farklı yorumlar okuyorum. Şimdi çocuklarda fizyolojik reflü olabiliyor. Reflü yine öksürük başlığımız olduğu için reflü çocuklarda tekrarlayan öksürüklerin sebepleri arasında sayılıyor. Reflü atakları çünkü reflü dediğimiz şey mide içeriğinin yemek borusu aracılığıyla yukarı kadar çıkması demek aslında. Geriye kaçış demek. Bu kaçış bazen boğaza kadar ilerleyip ufak ufak aspirasyonlara ve öksürük ataklarına yol açabiliyor. Bazen tekrarlayan bronşiyolit olarak nitelendirilen veya tekrarlayan alt solunum yolu enfeksiyonu olarak nitelendirilen çocukların bir kısmında altta yatan sebebin reflü olduğunu görebiliyoruz. Bunu söyleyeyim sorunuzu yanıtlamadan önce. Çocuklar beslendikten sonra yeni doğanlar özellikle kusma ya da reflü fizyolojik bir şekilde de olabileceği için besledikten hemen sonra sırt üstü yatırmamakta fayda var. En azından gazını çıkartana kadar omzunuzda olmasında ya da işte kucağınızda olmasında fayda var. Ama işte beslendikten 15 dakika sonra yan mı yatmalı, sırt üstü mü yatmalı? Bununla ilgili bir şey söz konusu değil. Tabii ki çocukların yan yatmasında bir sakınca yok ama yan yatan bir çocuk özellikle yeni doğan yüzüstü dönerse bir şekilde hareket ederken yüzüstü dönerse ve siz de orada değilseniz bir şekilde soluk yollarını, solunum yollarını kapatabilir. Ve bu gibi durumlar çok da istenmiyor. Eskiden yüzüstü yatırmak öneriliyordu ama artık bakıldı ki erken ani bebek ölümlerine yol açabildiği için artık çocukların 1 yaşına kadar yüzüstü yatırılmaması tavsiye ediliyor. Bağışıklık sistemi için kullanılan damlalardan tavsiye ettiğiniz bir damla var mı hocam? Var ise kaç aylıkken başlamalıyız? Ben normalde dışarıdan alınan takviyelerde D vitamini ve demir dışında rutin olarak kullanılsın, şu kullanılsın diye bir şey önermiyorum. Bağışıklık sistemi normal
dengeli beslenen bir çocukta altta yatan başka bir sebep yoksa eğer bağışıklık sistemini dışarıdan kuvvetlendirmemiz çok da gerekmez. Zaten dışarıdan bir takım virüslerle, bakterilerle karşılaştıkça aslında bağışıklık sistemi güçlenecektir. O yüzden bu tarz takviye edici ürünleri çok da önermiyorum. Uzun süre 15-20 gün Ventolin kullanımı sakıncalı mı? Ventolin masum bir ilaç değil. Ventolin beta reseptörleri dediğimiz reseptörler üzerinden etki eden ve solunum sistemini genişleten bir ilaç. Genişletme yoluyla zaten oradaki sekresyonlar atılıyor vesaire. Çeşitli fizyolojik bazı mekanizmaları var. Bu beta reseptörleri aynı zamanda kalpte de olduğu için çocuklarda ya da erişkinlerde Ventolin kullanımı taşikardi dediğimiz kalbin normalden fazla atmasına yol açabiliyor. Dolayısıyla Ventolinin normal şartlarda 15-20 gün kullanımı diye bir şey söz konusu değil zaten. Ventolin akut dönemde, o sancılı dönemde başlanıp eğer yanıt alınıyorsa eğer devam edilmesi gereken ve şikayetler azaldıkça da azaltılarak kesilmesi gereken ürünlerden bir tanesi, ilaçlardan bir tanesi. Hocam oğlum 8 aylık ilk gribimizde şurup verdim, fayda etmedi. Kaynattığım kozalak şurubunu sabah aç karnına bir çay kaşığı verdim. 3 günde kesildi. Kozalak şurubunun faydaları çok diyorlar. Ara ara vermeli miyim sizce? Bununla ilgili bir yorumum olamaz çünkü ben fitoterapi uzmanı değilim. Kozalak şurubunu da ilk kez duyuyorum. Tabii ki bir yararı olabilir ama bunu ne kadar kullanacağınız ya da yararla beraber herhangi bir zararı olup olmadığını bu işle ilgili uzmanlaşmış kişilere sormanız gerekiyor. Merhaba hocam, bebeğim 2 aylık reflü teşhisi koyuldu. Gece emerken meme reddi yaşıyor. Emerken ağlıyor. Bu durum reflü ile ilgili midir? Ne yapabilirim? Reflü biraz önce de söyledim, öksürük sebepleri arasında sayılıyor. Meme reddine de yol açabilir ya da kusmayı tetikleyip çok fazla kusmaya da yol açabilir. Reflünün tanısı konduktan ya da kusma sebebiyle reflü tanısı alan çocuklarda kusmanın diğer sebeplerinin de dışlanması gerekiyor. Örneğin çeşitli enfeksiyonlar ya da bir takım farklı hadiseler varsa eğer bunların dışlanması gerekiyor. Onun dışında meme reddi yapabilir. Tabii ki reflüye yönelik bazı tedavilerin yapılması gerekir çocuklarda. Gaviscon küçük çocuklarda reflü tedavisine kullanılabilecek ilaçlar arasında sayılıyor. Mama veriyorsanız eğer antireflü mamalar tercih edilebilir. Sadece anne sütü alıyorsa sadece anne sütü alıp da reflü teşhisi konan çocuklarda thickener dediğimiz bebelak thickener kıvam arttırıcı kullanılabilir reflü teşhisi alan çocuklarda. Hocam 1 ay sonra 2 yaşına girecek kuzenim fakat bir damla dahi anne sütü almadı. Gırtlağı gelişmemiş dediler ve sürekli hasta oluyor ve aylık hastaneye yatıyor. Bu durum 7 yaşına kadar devam eder mi? Gırtlağı gelişmemiş dediler derken çok anlayamadım. Şimdi anladığım kadarıyla burada bir anatomik durum söz konusu. Gırtlağı gelişmemiş diye bir tanı yok. Ama yemek borusuyla soluk borusunun bazen fistüller vesairelere bağlı olarak gelişme anomalileri olabiliyor ama bir çocuğun sadece anne sütü almadığı için gırtlağı gelişmemiş ama diğer besinleri alabiliyor diye bir şey olmaz. Burada bir tanıyla ilgili bir sıkıntı var. Hocam 1,5 aylık bebeğim 90 cc ile 3 saatte bir doymuyor. 1 saat sonra 30 cc daha veriyoruz. Sürekli açlık hissi var. Emzirmiyorum. Sadece devam sütü kullanıyorum. Yani 90-120 cc arasında alabilir. Kusmadığı müddetçe ya da çocuğunuz çok fazla eğer sıkıntı yaşamıyorsa bunu aldığında verebilirsiniz. Ama çok sık aralıklarla yani bir anda 120'yi kabul etmeyebilir. Hocam bebeğin 5 aylık çok öksürüğü var. 1 haftadır Vertisol ve Atrovent, Ventolin ve Atrovent buhar verdik. Düzelme olmadı. Öneriniz var mı? Tekrar doktora götürelim mi? Şimdi Ventolin yazmak istediniz herhalde. Ventolin ve Atrovent ya da Roncotol ya da Atrovent ya da Pulmicort. Bunlar eğer şimdi kullandığınız çocukta fayda varsa devam edilecek ilaçlar. Fayda yoksa eğer bu durumda tekrar değerlendirilmesi gerekir. En azından öksürüğünde bir azalma ya da hafifleme olması gerekiyor çocuğunuzun Ventolin kullanımından sonra. 40 günlük bebeğim var. Ağızda tükürük oluşuyor. Sürekli ve arada öksürüyor. Normal mi hocam demiş izleyicimiz. Normal.
Bir de hocam karaciğer büyümesi var. 40 günlük bebeğimde kendiliğinden geçer mi? Karaciğerin büyümesi normalde beklediğimiz bir şey ya da kendi kendine geçebilecek bir şey değil. 40 günlük bir bebekte karaciğerin büyümesi söz konusuysa mutlaka gastroenteroloji bölümü görmüştür diye düşünüyorum. 45 günlük bebeğimin burnu tıkalı, nefes alamıyor. Serum fizyolojik sıkıp nazal aspiratörle çekmem burnuna zarar verir mi? Teşekkür ederim. Bir de benim soğuk algınlığını geçirmem bebeğimi de hasta yapar mı? İlla aspiratör kullanmanız gerekmiyor. Serum fizyoloji verdikten sonra sağa ya da sola çevirip ya da yüzüstü pozisyona getirdikten sonra çocuğunuzun burnu açılacaktır. İlla aspiratör kullanmanız gerekmez. Aspiratör kullanırsanız da çok fazla basınç uygulamanız gerekiyor ki oradaki mukozaya zarar vermeyin. Onun dışında sizin hastalığınız damlacık yoluyla çocuğunuza tabii ki bulaşabilir. Ama emzirmeden yani emzirme yoluyla geçmesinden bahsediyorsanız bu tarz enfeksiyonların çok fazla emzirme yoluyla geçmesini beklemiyoruz. Emzirme yoluyla geçebilecek çok birkaç tane hastalık var. Emzirilmemesi gereken birkaç tane hastalık var. Bu da HIV yani AIDS'li annelerin çocuklarını emzirmemeleri gerekiyor ki bunun da istisnaları var. Onun dışında aktif tüberküloz hastalarının o dönemde emzirmemeleri gerekiyor. Onun dışındaki ufak tefek hastalıklar, işte kullanılan ilaçlar vesaire çok da emzirmeye engel durumlar değil. Hocam merhaba, kızım 9,5 aylık. Akşam bir tek, akşam öksürüğü, o da sürekli bir öksürük değil, diş çıkartamadı, da ondan mıdır, reflü müdür, hava temizleme cihazı kullanalım mı? Hava temizleme cihazı açıkçası biz de kullanıyoruz evde. Farklı markalarım var, işte Daiki'nin, Dyson'ın, birçok farklı markalar var. Hem Türk hem yabancı. Hava temizleme araçları kullanabilirsiniz. Eğer çok fazla havalandıramıyorsanız, soğuk havalarda ya da çeşitli sebeplerle çok fazla camı açamıyorsanız bu tarz aletleri biz de evde kullanıyoruz. Özellikle evde kedi, köpek, kuş vesaire varsa bu aygıtlar daha da yararlı oluyor, kullanabilirsiniz. Ufak tefek öksürükler, sürekli olmayan öksürükler, başta da söyledim, çok da problem edeceğiniz şeyler değil. Yayının başını kaçırdıysanız özellikle dikkat etmeniz gereken şeyleri zaten söyledim öksürük varlığında. 8 yaşındaki çocuklarda sürekli burun akıntısı neye işarettir acaba? Nasıl biliyor, izleyebiliriz? Geceleri ağzı açık uyuma da var ve salya akıntısı. Şimdi 8 yaşındaki çocuk için o ya da o yaş grubu çocuk için o yaş grubuna has bir durum söz konusu değil. Burun akıntısı sürekli devam ediyorsa, şeffaf renkte burun akıntısı ya da göz akıntısı ya da hapşırma, bunlar alerjik rinit belirtisi olabilir. Sürekli tekrar eden ya da çok sık tekrar eden durumlar varsa bir çocuk doktoru başta görmesi gerekebilir. Okula başlayan, okul çağındaki çocuklarda yıl içerisinde 8 ila 12, 8-10 bazen 12 kere hafif enfeksiyon geçirmelerini bekliyoruz okul çağındaki çocukların. Bu anormal bir şey değil. Bu bağışıklık sisteminin az çalıştığı anlamına gelmiyor ufak tefek enfeksiyonlarda. Tabii bu ufak tefek enfeksiyonlar aynı zamanda öksürüğü de tetikleyebilir. Dolayısıyla bu da çok anormal bir durum değil, hafif seyrettiği durumlarda. Hocam bırakalım mı, Ventolin verdi doktor. Galiba 20 gündür kullanan hasta mıydı? Bir haftadır Ventolin, Atrovent veriyorsun. Şimdi Ventolin'i bırakmadan önce gerçekten şimdi öksürüğün sayısında bir azalma olmadıysa, yani 10 kere öksürüyorken 8, 7 veya 5 kere öksürmüyorsa, daha hafiflediyse bu durumda Ventolin'i azaltıp kesmek gerekiyor ama bu gibi durumlarda tabii ki doktorunuzun tekrar değerlendirilmesi gerekir. Ama Ventolin çok uzun kullanılacak bir ilaç değil. Son soruyu da alıp yabancı cisimden bahsedeyim. Yabancı cisim çok atlanabilen ama çok ciddi durumlara yol açabilen şeylerden bir tanesi. 2 tane soru geldi. Hocam konumuz öksürük biliyorum ama soruma yanıtlarsanız mutlu olurum. Bebeğim sadece anne sütüyle besleniyor. 8 günde 9 günde bir kez kakasını yapıyor. Fakat yaparken çok ağlıyor, çok zorlanıyorum. Masaj yapar, kakasını yaptırıyorum, kendinden yapamıyorum. Normal midir? Şimdi süt çocuklarında haftada bir, 10 günde bir yapmaları bazı durumlarda normal. Ama çok akınıyorsa çocuğunuz, öncelikle zeytinyağı kullanabilirsiniz. Zeytinyağı verebilirsiniz. Sabah akşam
mamasının içerisine ya da direkt ağzına çay kaşığıyla zeytinyağı verdiğiniz takdirde daha rahat kaka yapacağını umuyoruz. Ama devam eden durumlarda tabii ki bu kadar uzun süre, 10 gün sürekli hem çocuğunuzu yorabilir hem de zamanla makat bölgesinde çatlaklara yol açabilir. Dolayısıyla müdahale edilmesi gerekebilir. Yıl içinde sürekli bademci iş, yani 8 yaşındaki çocuk için zamanla geçer mi, aldırmak istesek zararlı mı? Eğer çok sık antibiyotik kullanımı varsa ya da boğazdaki o geçişi engelleyecek kadar bir büyüklük varsa tabii ki kulak burun boğaz bölümü daha iyi bilgi verir bu konuyla ilgili, ama çok sık tekrarlayan bademcik enfeksiyonların bazen alıma gidebiliyor. Yani tonsilektomi dediğimiz bademcik ameliyatı yapılabiliyor. Şimdi yabancı cisim, bir iki dakikada ondan bahsedelim. Yabancı cisim, özellikle şimdi çoğu yayında tekrar etmişimdir. Yabancı cisimler çocuklarda bazen aspire edildikten sonra çok ciddi durumlara yol açabiliyorlar. Şimdi biraz önce söyledim, hemlik manevrasını mutlaka öğrenin. Hem çocuklar için hem erişkinler için, çünkü hayat kurtarabilir. Bir de bunun hafif durumları var. Hafif derken şöyle. Şimdi diyelim ki kabuklu kuru yemiş verdiniz çocuğunuza, verilmemesi gereken yaşta, özellikle fıstık. Bu fıstık gidip küçük bir miktarda dahi olsa gidip solunum yoluna girip orada öncelikle başlangıçta hafif bir öksürükle seyreden, sonra bu öksürük ataklarının geçtiği, sonra da öksürük ataklarının birden şiddetlendiği ve bazen yoğun bakımlık olacak kadar ilerleyebilen durumlar var. Bu durumlara özellikle dikkat etmek gerekiyor. Yabancı cisim aspirasyonu çocuklarda mutlaka kronik öksürüklerde, uzun süren öksürüklerde akılda tutulması gereken durumlardan bir tanesi. Bunlar genellikle tanısı sizden alınan bilgilerle ve bir takım görüntüleme yöntemleriyle konulabilen tanılar. Bunda tabii ki eğer tanısı konulduktan sonra mutlaka o yabancı cismin oradan çıkartılması gerekiyor. O yüzden özellikle çocuklarda 5 yaşından önce kabuklu kuru yemişlerini rendeden iyice geçirmeden tüm halde verilmemesini tavsiye ediyoruz çocuklara, bu yabancı cisim aspirasyonlarını engelleyebilmek için. Diyerek bugünkü yayında yaklaşık 45 dakikaya yakın bir yayın yaptık. Teşekkür ederim katılımınız için. Bir tane daha son bir soru var, onu da yanıtlayalım. Oğlum 3,5 aylık egzama teşhisi konuldu, sadece anne sütü aldığı için ben diyete başladım. Atopik ciltlere özel nemlendirme kremleriyle nemlendiriyorum. Çok huzursuz olduğu için Avil verdi. Doktor 5 gün kullan dedi ama prospektüse 1 yaş altı kullanmayın yazıyor. Ne yapmalıyım? O prospektüslere baktığınızda 1 yaş altında hemen hemen hiçbir ilacın kullanılmaması öneriliyor. Hatta demir ilaçları 4 yaşından önce kullanılmaması tavsiye ediliyor. Burada hani doktorunuz bunu zaten belli bir miktarda dozu ayarlayarak vermiştir. Dolayısıyla herhangi bir sıkıntı olmaz, merak etmeyin diyerek yayını bitiriyorum. Tekrar haftaya görüşmek dileğiyle.